Hei āpōpō whakapuaki mai ai te Kāwanatanga o Aotearoa i tana tahua pūtea mō tēnei tau. Kua oti kē te tahua pūtea te tā, ā, he ai ki te Minita i ngā take pūtea, he maha ngā kaupapa ka whai hua i te kaha o te Kāwanatanga ki te penapena me te whakawhanake pūtea i te tau kua pahure ake nei. Koinei te tahua pūtea tuaono a Bill English, ā, hei tāna ahakoa e kore ia e makamaka pūtea ki tēnā kaupapa ki tēnā rāngai, te āhua nei ka whai hua ngā kaupapa whare, te rāngai mātauranga me ngā mātua poipoi pēpi. I think it will confirm for people that it's a budget from a government that knows what it's doing for a country that knows where it's going and people will want to stick to that direction. He ai ki a Bill English, hei āpōpō kite ake ai te motu i te pai o tēnei kāwanatanga ki te whakapau pūtea iti ki ngā wāhi whaihua, arā, kia tipu tonu ai te ōhanga o te motu, otirā kia angitū tonu ai te whāinga a te kāwanatanga kia kaua a Aotearoa e noho nama tonu. Nō reira, ko ngā mātua e whakarere ana i te wāhi mahi ki te poipoi i wā rātou pēpi hou, ētahi ka whai pūtea i te tahua pūtea a te kāwanatanga āpōpō. Ka whakapikihia ake e te kāwanatanga te rahi o te pūtea e haere ana ki ngā whānau whai pēpi hou, me te aha e rua ngā take e pērā ai te kāwanatanga. Tuatahi, kia rere atu ai he pūtea i a rātou ki ngā whānau e oke ana. Tuarua, kia parepare atu ai rātou i te kaupapa ā-Reipa e whai ai ngā whānau pēpi hou i te 60 tāra ia wiki. I kōrero a Pere Wīhongi ki tētahi kōkara hou mō tēnei kaupapa. Ka whakaroa ake pea ngā wiki whakatā mā ngā māmā whakawhānau pēpi i roto i te tahua pūtea. Well, i mua i taku whānau mai i taku pēpi, i whakaaro au, oh, he tino, he tino roa kē te 14 wiki. Engari, ināianei, kua tae mai taku pēpi, kua tīni aku whakaaro, he poto ake te 14 wiki. Engari ko te taumahatanga kē ko te utu i ngā nama, e ai ki a Ropati, me panoni, me tīni kē ko taua utu. Tino pukumahi au mai te Mane ki te Paraire, waru ki te whā karaka, arā ka kite au i te kāwanatanga e tango moni mō te tāke, kātahi ka whānau pēpi au, ka noho au ki te kāinga, iti rawa noa iho te utu o te kāwanatanga ki ahau. Tata ki te 500 tāra te moni ka tukuna ki ngā māmā hou, kua pērā mō ngā tau 15, ā, e ai ki tēnei māmā, ahakoa te aha, ka noho huapai ōna whakaaro. Ahakoa he iti te moni, Ko te whakaaro nui kei te noho koe ki te kāinga whakawhanaungatanga mai ki tō pēpi. Engari mēnā ka hikina te kāwanatanga i te moni, he mea pai anō tērā, hei āwhina i te māmā me te pāpā. Heoi mēnā ka whai hua tonu ngā māmā me ā rātou pēpi i te tahua pūtea, āpōpō rātou mōhio ai. Pere Wihongi, Te Karere.